BSL, sain Cymraeg gyda is-deitlau cymorth. Liverpool Arms, Lower Gate Street, Conwy. Mae'r Liverpool Arms wedi adeiladu ar ran o furiau tref ganolesol Conwy. Mae'r adeilad yn agos at borth isaf, un o'r agoriadau gwreiddiol y muriau'r dref. Adeiladwyd y Liverpool Arms pan oedd Conwy'n borthladd ffyniannus a chredir iddo gael ei enwi am un o'r bechnogion cyntaf, John Jones. Roedd yn gapten ar long fach a oedd yn hwylio rhwng Lerpwl a Conwy. Mae wedi ei gladdu ym mynwent Eglwys Conwy. Yn ôl yr hanes, mae ysbryd yn ymddangos yn y Liverpool Arms, fel arwydd bod rhywun ar fin marw. Gyda'r ymddangosiadau hyn, mae arogl cryf o fanila yn yr aer. Fanila oedd un o'r cargoau a lanwyd yng Nghonwy yn y canol oesoedd. Roedd yn dyletswydd ar yr heddlu i erlyn pobl am fod yn feddw mewn tafarndau. Mewn gwrandawiad trwyddedu yn 1913, gofynnwyd am i un o fynedfeydd y dafarn cael ei chau oherwydd oedd pobl feddw yn gallu ymlwybro allan trwy ba bynnag ddrws nad oedd yr heddlu wedi ei ddefnyddio ac osgoi cael ei dal. Roedd y brif fynedfa o'r stryd fawr a'r fynedfa gefn o'r Lower Gate Street. Dywedodd Sergeant Evans bod y cwsmer o dosbarth gwell yn defnyddio un drws, tra bod dosbarth is fel y pysgotwyr a'r pedleriaid yn defnyddio'r llall.